kamu more than 30 years struggles spent pini arnia bang looking back you see thedung achievement son thekpolong lo pini lat Sarthe Pangcho long le karbi ngol autonomous council la pen aron sai khia tung dak mesen bela dak eviction drive non claim bomb lo asila son thak thak pini la dak eviction ke claim son thak si non prabjin pen dak BGR long sita me eviction drive bang council pen deng pon ko buni tum ning khedam do sida menon isi itu a problem yang kelalo lahai encroachers elake itu direct itu punai lahai ke influx lo lasi karbiang long kelake itu inglong aso tu ma phansi long le bangke itu ma phansi na apa nong pi lapen laso long si nono bangke laso influx nang ke bat pika ajoine masih ilitum ke ong dung along sita me ilitum dak khaibar imate indigenous atau bangke deprivation si ilitum theklong ilitum jakong majority aja kong pencenglok ilitum business pencenglok kapre kalong sita me ilitum ladak bang akai sinang apa perang asal si ilitum theklong lasi lapisona por ke me long jasement pet nili authority tum han karbilong tum mas council of han kachuning dia bangke je ladak jitu pini Sarthe Pangcho long le long ladak alang tum ke dosi tame laki illegal settler lo that means they are illegal migrants lo kasi alang litum apana bang dak pena bang tharle fraud lo maha paraya bang nane kimam phapha nane rong berong thaku alang tum han kibi thu pulo te la bang influx bang ke litum long comment tu neta itum long common elo kasi illegal migrants matela illegal settlers atuma phan dak pen ke tharle lo pulo tang te ilitum ha wara long no hok sita me karbiang lo ha war long king long bang chak che dai tuning ring tu adhe bangke pini tum chini lo tum karbiang long bangke litum methang mate karbian tribe bangke non litum kombom percentage bang nang kombom si illegal migrants mate influx pen ke bang kapre ka thai tum si pini bangke majority da menang ongbom national long bangke non national war sai ke me pini la dak tharle tum phana son dak pen ko so si litum kapre ka long tung de dak beha adim ke pek pen long kapre jitu development ta me alang tum litum ke provide dun de pen alang litum han dak pen amina long wi jadi tum alang tum han ke lang select pugali we are not speaking against the any communities alang litum non dak bihari buno alang tum bihari si abet to itum kapre ka jati no bang amit hang long hido itum ke dak pen ke dam thai do kasi laso long me bang ke la thai so pan ke panong bidang de ko itum thai so si kadang so eviction drive kit pen na me kum che right kit nang ji la pen Sarthe Pangcho apan sita me alang likisung teknik no kisung teknik pen bisa me pinya alang ke mang isi ke chun no ke bang jiar ni bang la person non tribals atau makan make chumuli sita me long lagi tu dari laso media ke dalam chuni no lapen laso tak hasil non BGR no sita me eviction drive tajin pen dokor ko ning kedam lapen do back nang ji kali kulo tang te ke rata sentiment bang nang bar hi bom lo jhala tak jong si eviction drive lo kulo tang te hala tang jitu illegal settlers so han ma kar biang long bang no tak ken patal si long de de si ni lo so media ni chuni Kumar panonang litum just met Sarthe Pangcho long le along bang ke la ke alang illegally si bang golpen si alang li kes che dan men si alang hai lo kasi la so long kar jab dun thipo bang ke hok lo tima kham phang song do lo ka che song ke bang benangar ni benda mena che song bom si ta mi la so long ke pachun det ajak kong la ke kar biang lo ko ma song skul ke japon itum CM sar alang li jong si arjab thip the la pen alang li jong si la person ang thin che pat the duk pen claim clip ko sa ni la person aki chuni li tum thek long le kasi sa semet pen itu kar bi lu char li song pen CM sar pan suri akiro bilo la pen inter ala li tum tim pan akiro bilo la pen la son taxi ini tum non BGR sami alang li ninge ji hedo che ala tak sami immediate pen ala